Halo Brozone, selamat datang lagi di channel saya. Kali ini saya mendapatkan hibahan klakson atau bel andong ya. Ini belnya unik sekali. Ini kayaknya nggak ada yang punya, nggak ada yang nyamain ini. Jadi ini buatan Jepang, Tokyo, dari ayah saya. Ini belnya seperti bel andong kayaknya. Seperti itu. Listriknya katanya 12 volt. Mari kita coba saja. Sini saya punya. Oh ya, jangan lupa klik like, share, comment, and subscribe ya sebelum saya lanjut. Oke, lanjut saja. Saya punya adapter variabel ya. Ini saya tebak yang pendek ya adalah setting di 12 volt. Dan kita coba. Kayaknya kumparannya hidup, cuma macet ya. Mari kita buka. Kayaknya kuncinya kunci 17 nih. Oke, sepertinya model kumparan. Jadi ketika kumparan itu dialirin arus listrik, kemudian ini membentuk medan magnet. Ting tong. Seperti itu sepertinya, kayaknya ya. Mari kita coba lagi. Macet. Sudah macet ya. Oke, mari kita bongkar. Oh, ini untuk lonceng yang kecil ini ya. Ini diameternya kecil, jadi harusnya bunyinya yang kecil dulu baru yang gede. Jadi yang kecil dia akan nembak yang kecil dulu, yang ini bunyinya ting ting, baru tongnya itu ke sini. Jadi sepertinya kumparannya aman karena ada medan magnet di situ. Ini sepertinya sudah pernah dirubah. Coba kita cek aja. Coba kita kasih 4 WD ya. Oke. Ini mungkin kesep ya. Oke, mari kita coba kembali.
kurang kali ya. 13,8. Udah lemah medan magnetnya. Kumparannya sudah gosong ya, hanya perlu digulung ulang ini. Sudah kebakar. Putus sekarang. Something wrong. Iya, ternyata putus, saudara-saudara. Nggak ada api lagi ya, masih ada api. Ini masih digulung ulang nih. Kita beli kawat tembaganya. Oke. Ternyata bautnya itu sangat susah sekali dijangkau. Jadi ini kalau ada kumparannya, ini sangat susah sekali dijangkau. Nggak bisa pakai kunci pas biasa. Jadi saya modif ini, saya beli murah 15.000 saja, kunci 14 nya, kemudian ujungnya saya bengkokin agar ini bisa dengan mudah untuk dibuka. Jadi seperti itu. Buka dulu. Nah, nggak hanya itu kesusahannya, ternyata ini juga buka kumparan ini dikeling ya, kalau bahasa orang ya. Dikeling itu artinya digini ini. Ujungnya itu kalau misalkan kayak pipa AC itu dimegarin, jadi biar ngepres. Nah, ini kelingannya saya buka, saya ketok perlahan-lahan agar menjadi besi seperti ini lagi, baru bisa dibuka. Nah gitu, ini saya ketok pelan-pelan. Nah, seperti itu. Kemudian saya cabut kumparannya. Ini kumparannya udah angus ya, kayak udah banyak yang short, jadi lemah dia. Jadi saya harus ngitung berapa kali gulungan ini. Dan pada saat pembukaan ini ada komponen yang getas sekali nih. Komponen ini. Nah, ini ada yang pecah sedikit sih. Cuma harusnya tidak mempengaruhi performance dari kumparannya. Ini cuma untuk tempat gulungan ininya saja. Oke, kita akan gulung nih. Ini sudah saya pasang kembali di mobil. Saya tambahkan relay ya,
jadi biar arusnya kuat. Ini kumparannya juga sudah saya ganti, ini masih bagus enamelnya. Kemudian ini saya groundkan ke bodi, yang satu saya masukkan ke positifnya relay, terus kemudian relay untuk negatifnya saya buat saklar masuk ke dalam tuh, masuk ke dalam kabin. Kemudian plus minusnya saya langsung ke aki. Nah ini saya nggak berani bolong-bolongin, jadi saya taruh saklarnya aja di sini. Jadi kalau saya pencet, jadi unik mobilnya, belnya nggak ada yang punya. Oke, jangan lupa klik like, share, comment, dan subscribe. Sampai jumpa, tetap enjoy your life.